Noswaith dda a chroeso I chi gyd I sesiwn gyda Merched y Wawr a Meinir J. Davies I ddathlu a nodi diwrnod rhyngwladol menywod. Heno mae gennym ni fam a merch yn ein cwmni ni. Pryn fydd eisiau cyflwyno nhw. Ond cyn hwnna I hynny, bob yn flynyddol mae Jess Phillips yn y tŷ cyffredin yn cyhoeddi rhestr o enwau o fenywod sydd wedi cael eu lladd gan ddynion yn ystod y flwyddyn. Ac dwi wedi gwrando arno fe sawl gwaith ac yn meddwl, bod ni fel fenywod wedi cael llawer gyfleoedd, ond eto mae pethau ddim yn deg. Ac I nodi hynna cyn bod ni yn dathlu, bod ni'n cael yn cofio o bod dal angen I bethau newid. Felly, rydyn ni wedi gwahodd Ann Williams, croeso Ann, yn arbennig o gymorth I fenywod neu cymorth I ferched, I roi sgwrs 10 munud I ni am bethau, sut allwn ni helpu menywod. A drosodd I Ann. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Jen. Ia, na I gario ymlaen o lle nes I orffan rhyw 2 awr yn ôl. Felly ydyn wir mae Jess Phillips yn gwneud gwaith gwych, dydy hi ddim yn gadael y peth erchill yma orfad I lawr o gwbl. Felly beth dwi'n di siarad amdano yn yr rhan yma ydy, felly Ann Williams ydy'n enw fi a fi di'r rheolydd llinell gymorth byw heb ofn, a Live Fear Free Helpline. A da ni llinell gymorth cenedlaethol yn cefnogi dioddefwyr o trais yn y cartra a trais rhywiol. A bob dim sy'n dod o dan yr ambarel yna. So da chi'n sôn hefyd am bethau fel on-the-base violence, forced marriage, female genital mutilation, stalking harassment, prostitution, modern slavery. So mae'r remit ni yn ofnadwy o eang. Allwch chi jyst dychmygu, da ni yn hyfforddi trwy'r amser, mae pethau newid o'r aml, a mae'n bwysig bod ni'n cadw ar ben y newidiau yma. Felly, chydig bach wahanol i'r drefn, mae'r llinell gymorth genedlaethol yma wedi ei seilio yng Ngogledd Cymru yn Dyffryn Nantlle. Ac dwi wedi cael lot o bobl yn gofyn I fi pan maen nhw'n dod draw, pam da chi'n fan hyn? Da ni uwch ben hen banc. Pobl yn tueddu meddwl amdan call centres neu helplines mewn adeiladau gwydr a crwm I gyd newydd sbon, ond na, dim yn ni. A'r unig atab allai I roed I bobl ydy, wel pam ddim, da ni'n neud cystal a job ac os ydyn ni'n Gaerdydd neu lle bynnag arall yng Nghymru. Da ni ar agor rownd yr il, so da ni byth yn cael, a mae hwnna'n un o'r gyfynion a contract sydd gennym ni gan y Llywodraeth Cymru. Da ni tu hwnt o ffodus yng Nghymru, mae rhaid I fi ddweud, efo'r hyn mae Llywodraeth Cymru yn barod I roed I fewn i'r pwnc yma. Da ni'n arwain y byd, Cymru fach. Y wlad gynsa'n y byd I ddod ar Violence Against Women, Domestic Abuse, Sexual Violence Act I fewn yn 2015. Neb arall wedi dod â honna I fewn cyn Cymru. Felly, os yna rhywun eisiau siarad efo ni, dim ots pa bryd ydy, os ydy o'n 2 o'r pnawn neu 2 o'r yn y bore, mae yna wastad rhywun ar gael. Sori, mae gen I Covid, ydyn nhw pam llais I swnio fel hyn. A da ni yn Penygroes, a mae hwnna o fantais I ni, achos mae gweithwyr ni gyd yn siarad Cymraeg. Ond hefyd, da ni'n gallu cael interpreter I fewn. So mae gennym ni access yn syth I language lines. So os yna rhywun yn dod drwodd, a mae'n amlwg bod y person yna'n ffeindio hi'n anodd I siarad, fes da ni'n cael rhywun I fewn I siarad hefo nhw yn eu iaith nhw o ddewis. Fel dwi wedi dweud, da ni'n cael yn ariannu'n llwyr gan Llywodraeth Cymru, ond da ni'n cael yn edrych ar yr hola gan cymorth I ferched Cymru, so nhw sydd wedi curo'r contract. A dwi'n hynod o ffodus bod gen I 2 sefydliad cry ofnadwy tu ôl I fi yn gefnogol ofnadwy. Mae rhaid I fi wneud yn ystod y pandemig pan oedd pethau wedi mynd i'r red. Di'n ots be o'n i'n ofyn amdan, o'n i'n gael o. So da'n arian I cael staff newydd I hyfforddi staff I gael deunydd marchnata oedd bob dim ar gael. Rwan mae'r coffra'n wag unwaith eto
telephone, trwy neges testyn, trwy chats, live chats, neu e-bost. So, da ni'n mynd efo'r ffordd mae person yn teimlo fwy ac cyffyrddus yn siarad efo ni, neu cysylltu efo ni. A mae yna reswm i hynna, tydi pawb ddim eisiau clywed llais. Mae pobl yn torri lawr pan maen nhw'n ffonio fewn, falle bod nhw wedi diodd at trais am lawer iawn o flynyddoedd. Dyn nhw'n gwybod beth yw'r geiriau i ddechrau disgrifio beth sy'n ymlaen adra. Sut ydych chi'n deud wrth dieithryn be mae'r person sy'n fod i edrych ar eich ôl chi neu'ch caru chi fwyaf yn neud i chi deoli ddrysau caeedig. Felly mae rei pobl yn ffeindio fo'n haws i deipio'r geiriau fewn. Fel hyn dwi'n teimlo. Dwi'n yn gorfod deud y geiriau. Dwi wedi gwrando ar olwadau sydd wedi para hanner awr, a mae'r person wedi crio'r holl ffordd drwodd. Wedi cael yr hyder i godi'r ffôn, ond unwaith mae wedi cael y llais yn y pen arall, wedi methu gwneud y datgeliad ar y pryd yna. Fysa ni yn rhoi just geiriau caredig i'r person yna sydd wedi cymryd cam mawr heddiw, sydd yn ôl ata ni pan ti'n teimlo well, ti eisiau gwneud panad o de neu aros yma. Felly mae o just yn gadael y person yna wybod, mae yna rhywun yma i chdi, a mae hynna'n ofnadwy o bwysig. Da ni'n cefnogi merched dynion a phlant yn yr un ffordd. Da ni'n derbyn bod dynion yn gallu bod yn ddioddefwyr eu hunan, ond tydi be maen nhw yn, dydw i ddim yn chwarae hyn i lawr, mae'r niferoedd yn llai. A ti wedi deud yn barod, Jen, ti'n gwybod am y nifer o ferched sydd yn cael ei lladd, tydi'r niferoedd yna ddim yn bodoli o ran y trais sy'n cael ei roi allan yn erbyn dynion. Ar hyn o bryd, da ni ar tua 500 o gysylltiadau yr wythnos trwy Gymru bach. Felly mae pobl yn pigo'r ffôn. Felly da ni tu hwnt o brysur, a da ni'n dyn bychan ofnadwy, deuddag sy'n gen i ar hyn o bryd. A da chi'n gorfod cofio bod hwnna i wasanaethu y gwasanaeth rownd yr il. A bob diwrnod o'r flwyddyn, pan mae pobl yn deud, o ia, da ni'n wedi cael gwyl y banc, neu da ni'n wedi dorri fyny dros y Nadolig, da ni'n dal i fynd. Dydy trais yn y cartra y ddim yn rhywbeth 9 tan 5 dydd Llun neu dydd Gwener yn ffodus. Mae pobl yn gofyn i ni 3 peth sydd yn rili pwysig. Maen nhw eisiau ni wrando arnyn nhw. Maen nhw eisiau ni coelio nhw. A maen nhw eisiau i ni beidio barnu, a mae hynna mor bwysig. Peth dwytha maen nhw eisiau ydy ni i ddeud, wel mae hynna'n swnio'n rili ofnadwy, mae rhaid chdi adael y berthynas yna. Wrth gwrs mae rhaid chdi fynd, hwnna ydy'r peth dwytha, be maen nhw eisiau di cyngor? Sut ydw i yn aros o fewn y berthynas yma'n saff, tan mynd amser i fi fynd? Da ni'n gwybod mae yna 2 trigger o fewn perthynas dreisgar sydd yn gadael merch mewn sefyllfa bregus ofnadwy, unai i gael ei brifo yn ddifrifol neu ei lladd. A hynna ydy pan mae hi'n feichiog. A da chi'n meddwl am, dwi wedi bod yn feichiog 2 waith ac yn amser hapusau yn y mywyd i, cael yn rhin yn special, pobl edrych yn ôl i. I rai mae o'n amser erchill ofnadwy. Da ni'n clywed yn aml am merched yn cael forced abortions, merched yn cael eu taflu lawr grisia, yn cael eu cicio i'r stumog, rhywbeth i wneud iddyn nhw golli yr babi. Ac yr ail un ydy pan mae'r bas yn penderfynu gadael y berthynas. Achos mae trais yn y cartra i gyd yn seiliedig ar pŵer, rheolaeth, ac unwaith mae'r pŵer a rheolaeth yn mynd i ffwrdd oedd ar y dyn ymlaen, mae pethau'n mynd y berig bywyd wedyn. Felly, da ni'n trio deud, os di rhywun yn deud, dwi'n mynd i adael y berthynas, fysa ni'n awgrymu peidio deud yn byd, gwneud o mewn ffordd saff, ond fysa ni'n gallu rhoi y manylion sydd wedi gwneud hynny. Felly, yr ystadegau, ti, Jen, wedi deud be mae Jess wedi deud heddiw, i roed ar y cyd-destun llawn a dwi wedi deud o blaen, o'n i'n gwasanaeth sifil cynt, felly da ni'n licio'r ystadegau. Ond efo hwn, dwi'n meddwl mae'n eich di roi cyd-destun iddo fo. Felly, da ni fod i fyw mewn cymdeithas waraidd, o wrando beth dwi wedi glwad, ac o weld yr ystadegau, fyswn i'n cwestiynu hynny'n fawr iawn. Mae 2 ddynas o'r wythnos yn cael ei lladd yn y Deyrnas Unedig gan partner neu partner. A dyna di'r pwysigrwydd am i wneud sesiynau fel hyn. Fel dechrau nes i ddeud yn y cychwyn, dydy o'n digwydd yn y byd bach ni, ond dim mae o.
mae o, os yna ddim byd yn wahanol yna ni fel Cymru Cymraeg i wneud ni'n unrhyw wahanol i bobl eraill. Dwi wedi sôn yma'n hyn am y ddwy ddynas yn wsnos yma, stopiwch chi feddwl am eiliad bach, pwy ydy'r ddynas yna? Mae nain i rywun, mae fam i rywun, mae chwaer i rywun, mae'n ferch, mae'n gydweithwraig, mae'n y coleg efo rywun, a hi yn rywun sydd yn golygu rhywbeth i deulu. Ac os gai orffan, os dwi'n gwybod sy'n ei gallu mynd ymlaen ac ymlaen. Dwi wedi sôn bod ni yn Penygroes. Da ni yn bentra bychan, typical pentra Cymreig. Mae 85% ohono ni'n siarad Cymraeg. Gafon ni farwolaeth oherwydd trais domestig yn y pentra. Merch ifanc 23 oed efo plentyn bach 3 oed oedd wedi cael ei gloi fyny yn yr ystafell a'r fam wedi cael ei thrywanu cyn cyn bartner. Felly ydy mae o, rhaid i ni gyd bod yn ymwybodol. Pan fydda i'n rhoi sesiwn yma yn Saesneg, fydda i'n defnyddio'r geiriau pervasive and insidious. Mae'n rhywbeth yn hyll amdano geiriau yna, ac dyna beth di hwn, mae o'n hyll. Felly mae rhaid i ni gyd weithio hefo'n gilydd. Dwi'm yn gofyn i chi ymyrryd yn gorfforol, ond bod chi gallu rhoi manylion, os ti rywun yn siarad efo chi. Meddyliwch amdano bobl sy'n gofyn i cael ei gwrando arnyn nhw, a'i coelio. Peidiwch â sbali bod chi ddim yn clywed, achos allan nhw byth wneud y datgeliad yna eto. Felly cyfeiriwch nhw ata ni. Ni ydy'r arbenigwyr yn y maes. Ni gymryd y faich yna oedd arna chi. A gobeithio na fydd y person ydych chi'n siarad efo ddim yn un o'r stadegau mewn blynyddoedd i ddod. Felly dwi wedi cael hapus i gymryd cwestiynau, rhowch nhw fewn ar e-bost, a na i ymateb i bob un. Ti ar mute, Jenny. Diolch yn fawr, Ann. Ac yn cyd yn deimlo'n fawr gyda'r Covid. Am y trydydd gwaith fi'n credu mae Ann wedi cael Covid. Ond mae beth ti wedi dweud, mae'n digwydd o'n cwmpas ni. Mae'r ystadegau yna, maen nhw'n ystadegau byw. Dyn nhw ddim yn mynd lawr, maen nhw'n cynyddu mlynyddoedd. A mae'n rhoi i ni jyst cadw'n meddyliau yn agorau. Ac yn gwybod bod yna gymorth ar gael. Os mae un ohonoch chi, neu yn ymwybodol o rhywun sy'n eisiau help, cysylltwch a staff Merched y Wawr, e-bostiwch ni a newn ni anfon yn syth ymlaen at Ann yn cymorth i Fenywod Cymru. Diolch yn fawr, Ann. Dim problem. Yn gloi. Mwynhewch gweddill y noson. Diolch yn fawr iawn. Gret, diolch yn fawr i chi, diolch. Os unrhyw gangen eisiau sesiwn, mae'n wych am wneud. Fi oedd hi'n Wrecsam yr flwyddyn, ac fi oedd hi'n sesiwn o 2 awr yn lle 3/4 awr. Diolch yn fawr, Ann. Gret. Ia, merched yn siarad, di hynna, Jen. Oce. Ie, sy'n dda. Ie, diolch yn fawr. Ta rawan. Iawn, diolch. Nesa, ewn ni ymlaen i'n ail hanner y noson. A dweud y gwir, dwi'n reit gyffroes yn hynny. Ac yn nerfus i gyflwyno'r ddwy. Beth allai ddweud? Meinir P.S. Jones. Dwi ddim yn credu bod angen i ddweud lond a Meinir Patacho-Wyn Nefyn, Pensin rwy'n credu, ie. Merch o Bensin, wedi dychwelu di Bensin, ond cyn dychwelu, ath i i'r ysgol yn leol ac i ysgol Dan y Môr, os dwi'n cofio'n iawn, wedyn i brifysgol Bangor, studio Gymraeg. Gath i swydd fel golygydd yn cyngor llyfrau yn Aberystwyth, a dyna'r lle ges i Rhanrhydr i ddod i nabod Meinir. Chydig o flynyddoedd yn ôl a gweud y gwir. Ac ar ôl hynny, mae wedi bod yn gyfieithydd, yn sgriptiwr, ac yn awdur o fri, fel i ni gyd yn gwybod. Ond mi gymnath i rhwnt cael plant a sy'n byw yn Sirfôn ac yn symud nôl lawr i Bensin. Mi gymerodd i rheoli'r prosiect arbennig iawn. Os mae rhai o chi wedi cael yr anrhydedd, ac os chi heb bod eto, ewch yna, i'r amgueddfa brwrol yn Nefyn. Meinir oedd yn prif, dwi'n teimlo, yn gyfrifol am y lle yna, a fydd i'r rheolwr prosiect. A dwi'n siŵr dyna'r adeg gath i'r syniad yma o'r llyfr am capten. Nath ennill iddi'r gwobr Daniel Owen yn Steddfod Tregaron y llynedd. Mae Meinir yn fam i 4 o blant, ac un o'i phlant sydd gyda ni heno. Ac o'n i eisiau gwybod, sut mae mam a merch yn gallu bod mor greadigol wedwch chi, a bach o fusnesau, eisiau gwybod mwy o'i busnes nhw. Casia William.
Mae Casia eto yn lenor ac wedi bod yn farn plant Cymru. 2017 i 2019 efo? Dyna Casia dwi'n credu, ie. Ac yn wedi ennill gwobr tir na nog hefyd yn 2021, mae'r hyster yn faith. Studio Saesneg yn Brifysgol Aberystwyth? Ie, ie. Dilyn coleg eithaf yn credu na Casia. Gwahanol. Ie. A wedi ni, mae wedi bod yn gweithio gyda mudiadau elusennol fel Oxfam a Disaster Emergency Committee do. Ac erbyn hyn, wyt ti nôl yn Gynarfon yn byw yn fam i 2 o feipion, yn byw dy Tom, ac yn gweithio i Ynni Gwyrdd, ie, yn Gynarfon. Croeso cynnes i chi ddwy, a dwi'n edrych ymlaen. Ydych chi dad fi do? Mam, ti ar mute. Yda. Dyma chi gychwyn. Wel, dyna fo o'r diwedd. Ia, diolch yn fawr, Jane, am y croeso. O'n i'm yn siŵr be oeddech chdi am ddeud amdana fi, achos mi fuo Jane a fi yn rhannu tŷ am chydig pan oedden ni'n byw yn Aberystwyth, a Jane yn gweithio i Gymdeithas yr Iaith, ac am mae gen i ambell i stori amdana fi, ond wrth lwc, mae wedi cadw nhw'n ddistaw am heno. Wedyn, mae Jane di rhoi'r cyflwyniad, diolch yn fawr am y geiriau caredig, ia, wedyn fi di'r senior partner yn y fama a Casia ydy'r junior ar hyn o bryd. Wedyn, da ni'n dwy yn sgwennu inc yn y gwaith, na ni sôn am hynna. Dwi'n sgwennu yn benna ar gyfer plant a nofela ar gyfer oedolion. Casia'n fardd ac yn sgwennu ar gyfer y plant. Wedyn, da ni'n sgwennu gyda ni bethau'n gyffredin a pethau'n wahanol amdana ni'n dwy. Dwi'n gweld ni'n edrach mor debyg a hynny'n gilydd yn un peth, ond o dan yr wyneb gawn ni weld illa fydd yna gyfle i chi ambell i beth difyr ydy'r golwg amdana ni a'r feiron a da ni'n gafel mor dyn ni. Wedyn mae Casia yn dechrau holi chydig bach, dwi'n meddwl. Ia, diolch mam, a diolch i bawb am y croeso. Mae'n neis iawn bod yng nghwmni gymaint o ferched ar diwrnod cenedlaethol y merched. Ia, mae o yn beth dydy bod y ddwy yn ni'n sgwennu a mae'n neud i rywun feddwl nature versus nurture de am hwn i. Ydw i'n sgwennu am bod fi wedi gweld mam yn sgwennu neu ydw i'n sgwennu achos bod sgwennu yn gwaed ni. Ond oedden ni'n meddwl sa'n ni'n dechrau eisiau mynd yn ôl i'r cychwyn. Pam sgwennu o lle ddoth o? Wedyn, fel mae Jane di sôn, dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yn nabod mam erbyn hyn fel awdur capten. Llwyddiant ysgubol yn ennill gwobr Daniel Owen, ond nid yn unig hynny dwi'n teimlo, nid ennill y wobr, ond yr ymateb sydd wedi bod wedyn, dwi'n cael brolio hyd y dos o mae'n iawn, ond y holl sylwadau sydd wedi bod, faint o bobl sydd wedi mwynhau y nofel na. A mae'n glamp o nofel, chod, dim pawb sy'n medru llyncu faint bynnag o filoedd o eiriau sy'n yna, ond gymaint o ymateb cynnes sydd wedi bod i'r nofel yna. Ac wrth gwrs di cyhoeddi nofela eraill i oedolion, Lili Dan yr Eira ac y Gongol Felys, yn ogystal â llon gwlad o lyfrau i blant, ac addasiadau hefyd wrth gwrs ar llyfr diweddarau i blant, os da chi ddim di weld o, mae'n boblogaidd iawn yn tu ni, Cnwcyn, stori bach annwyl iawn. Felly, ie, so mae hyn eitha lot o sgwennu yndi mam, yn ogystal â gweithio i wasg erbyn hyn. So ti'n trio mynd yn ôl wan i'r cychwyn, lle ti'n meddwl ddoth y diddordeb neu'r awyr i sgwennu i ti gynta un? Wel, mae hwnna'n gwestiwn, de. Dwi'm yn cofio fy daid, ond mi oedd y ddau ohonyn nhw yn feirdd bro, sa chi'n ddeud, dau William Jones, de. William Jones Ty Mawr a William Jones Betws Fawr, ac oedd nhw'n feirdd, felly lle bod yna chydig bach yn fanna. Ac wedyn, mi oedd mam yn ymddiddori mewn sgwennu. Y stori fer oedd cyfrwng mam ac ysgrifa, a dyn fydda hi'n sgwennu steddfodau lleol, a nath hi ennill adar a medala mewn steddfodau, ac ymwneud balchder mawr yn hynny. A mi nath hi sefyll ar aroliadau i fod yn aelod o'r orsedd, doedd hi wedi gadael yr ysgol cyn gwneud i lefel o. Oedd ni ddim un na'r unig gymhwyster o gynni oedd bod ti'n aelod o orsedd y beirdd, doedd hi mor falch o hynna. Ond oedd y mam a'n had yn ddarllenwyr, de. Oedd o'n gartra lle o'n a ddarllen, lle oedd y gair yn bwysig,
Lle oedd siarad efo'n gilydd, sgwrsio rwng y bwrdd, oedd o'n di fel la. Mae Ann, fy chwaer, yn sgwennu. Ac wedyn nes i na ryw ddilyn am hynny fel ryw giw ar ei hôl i a dechrau sgwennu. O bob gwaith yn yr ysgol, hwnna oedd y peth o'n i yn fwynhau i wneud. Ynde? Hwnna oedd y plesar, de. Be amdana chdi, Casia? Sa ti'n deud rhywbeth yn debyg o ran fwynhau sgwennu? Son yn siŵr. Ac hefyd, o'n i'n deud wrth mam, dwi wedi deud hyn wrth lot o blant, ond dwi'n siŵr os dwi erioed wedi deud wrth mam, ond pan o'n i fach, am gyfnod, o'n i'n meddwl bod mam pawb yn sgwennu llyfrau. O'n i'n meddwl na just dyna oedd job mama pawb. A dwi'n cofio bod yn yr ysgol rhyw ddwrnod, ac rhywun yn deud rhywbeth, ac cael rhyw sylweddoliad, fatha, dydy mam ddim yn sgwennu llyfrau. Mae hynna'n neud rhywbeth eitha gwahanol a diddorol a cool, dwi wastad wedi meddwl. Ia, ac pethau mae rhywun yn gallu ddeud a ti weithio de, sy'n rhoi hwb i chdi. Dwi'n cofio Bethan Gwanas yn dod i'r ysgol pan o'n i tua blwyddyn 4, mae'n siŵr. Ac oedden ni sôn am gymariaethau, a dwi'n cofio, wel dydw i ddim yn cofio, dwi'n meddwl yn cofio bod hi wedi sôn wedyn, mod i wedi cymharu hapusrwydd i fod fel iar yn sglefrio ar enfus. A dwi'n cofio hi'n dweud, argol, ti yn un am sgwennu. Ac dwi'n cofio bod wrth y modd efo hynna de, rhywun yn deud bod hi'n gallu sgwennu. Ges di hynna mam, rhywun dylan yn brolio a hynny'n aros efo chdi wedyn? Dwi'n meddwl bod hynna'n ofnadwy o bwysig de. Yn yr ysgol gynradd, yn prifathro ni oedd Mr Ioan Fai Evans oedd enw fo, ac oedd o'n un da am weld talent mewn plentyn. Beth bynnag oedd y talent, cerddoriaeth, sgwennu, oedd yn ffrind Jiwn yn ei dda am wneud llun, ac oedd o'n un da am gynnwys hynna, a hefyd, neu chi feddwl o chi'n gallu wneud rhywbeth de. Heblaw bod o wedi dweud, Meinir ti'n ei dda am sgwennu, ella na fyswn i ddim wedi dal ati. Os oes athrawon yn eich plith chi heno, da chi mor bwysig chi athrawon, yn ogystal â rhieni. Pan o'n i'n hogan, oedd rhieni ddim yn canmol i plant, de. O neb yn gwneud hynna. Oedd o ddim yn beth oeddech chi'n neud. Dwi'n cofio yr athro, Sir Thomas Parry yn deud, ysgol haig mor fawr ag oedd o, na nath i fam mor ioed i ganmol o am ddim byd nath o de. Ddim un swydd gafodd o, nath o sgwennu awdl i'r fam do. Nath o na rioed air o ganmoliaeth dros i gweddi si. Ynde? Dwi'n yn dweud bod isio gar ganmol, ond mae annog yn bwysig dydy. Ac wedyn o hwnna'n rhoi rhywbeth bach hyder de. Tu mewn, ac ella bod o bwysicach i ni ferched nag ydi o i ddynion hyd yn oed. Os mae merchaid fel da ni yn dweud yda'n Casia wedi magu teulu yn ogystal â gweithio, efo eisiau lle ar ôl i chi edrych ar ôl eich teulu, wedyn wneud eich job, de? Eisiau lle wedyn yn rhywle yn eich byd chi ar gyfer y sgwennu yna, beth da chi'n garu de, i wneud, yn teimlo yn angerddol amdano fo, yr sgwennu yna, y peth gwerthfawr yna de. Ia, dwi'n meddwl peth arall sy'n gallu digwydd yn gynnar y mywyd rwy'n sy'n gallu rhoi hwb i fynd i fyd sgwennu, neu unrhyw fyd mewn gwirionedd, ydy cystadlu. Dwi ddim yn naturiol, swn i'n dweud, yn berson cystadleuol, ac ella o'n ngwirfodd, fyswn i ddim wedi anfon pethau i eisteddfoda. Ond fi sy'n andros o lwcus yn fy athrawon. Wedyn, o dechrau'n blwyddyn 7 efo Esill Meilor yn bennaeth Rhadran Cymraeg, oedd o'n am dewis ar y mater de. Oedd rhywun yn dyma di'r testyn Casia o'n sgwenna. A wedyn oedd stwff yn cael ei anfon i mewn, i steddfodau lleol, steddfod yr Ur, a wedyn steddfod genedlaethol, pan oedden ni hyd yn oed dal yn yr ysgol uwchradd. A wedyn mynd i chweched ym Mhwllheli, ac o'n i'n astudio Cymraeg a Saesneg a daearyddiaeth. A wedyn Cymraeg efo Delyth Roberts, rhy fath yn union, anfon y gwaith dod ar testunau, neu siŵr bod ni'n sgwennu anfon o mewn. A Ben Ridler hefyd, athro arbennig iawn, athro Saesneg yng Ngholeg Mirion Dwyfor. A heblaw amdano fo, mae'n siŵr na gradd mewn rhywbeth arall sy'n ei gwneud, ond nes i just nath o agor y byd yna o lenyddiaeth Saesneg i fi, ac annog fi i sgwennu a sgwennu a sgwennu. Wedyn, yndi, mae o'n cyfri. Ond mae'r cystadlu'n gallu bod yn brofiad chwerw hefyd. Mae'n dibynnu, mae yna lot o sôn wan. Mae Manon Steffan Ross di sôn yn un am bod yn garedig dydy.
Dwi'n cofio fi mynd yn hogan 15 oed i Steddfod Brodwyfor yn 1975 mewn ffrog newydd de. Ac o'n i 'di gyrru ryw gasgliad o gerddi mewn chi. Na'i'n deud podd y beirniaid ŵan, 2-1 oeddan nhw de. Ac fuon nhw'n gas. A deud y gwir, fedrwch chi edrych ar y feirniadaeth os oes gynnoch chi gyfansoddiadau 1975. A dwi'n cofio mor drist o'n i'n teimlo. A nath o'r i stop arna fi am hir i chi. Nes i golli'n hydar ynde. A naethon nhw fynd am rywun. Mae'n siŵr oedd yn well bardd, dwi'n yn deud hynna. Just deud, yn enwedig efo pobl ifanc, besio bod yn ofalus ac yn ffein. Pam ddim, ynde? Wedyn, ia, mae hynna'n bwysig. Efo oedolion hefyd, achos na i rannu stori ddoniol efo chi. Gan obeithio bod i ddim yma, dwi'n meddwl bod. Nes i gystadlu gwobr goffa Daniel Owen nôl yn 2011. Ia. Ac do na ddim teilyngdod flwyddyn honno, lle bod rhain o'ch chi'n cofio. Ond anagol, gatho ni feiriall daeth Perw. Ac mae ngŵr i wedi dysgu Cymraeg a mae'n licio geiriau anofnadwy a chwarae efo geiriau. A dyma fo'n deud ar ôl i fi gyrraedd adra, o'r hen gnawas. Am y beirniad, wedyn na i adael i chi ffigro hwnna allan. Gwy oedd y beirniadu flwyddyn honno. Ond ges i sgwrs glen efo hi ar y maes wedyn. Ac oedd be oedd hi wedi dweud yn hollol wir, drafft cyntaf oedd y nofel na, o'n i byth yn mynd i ennill efo hi. Ond mi nath o annog fi fynd yn ôl a gael drafftio a gweithio yn galad hefyd. Felly, ia, mae'n gallu mynd 2 ffordd rwsyd ydy. A mae hwnna yn wers da iawn. Mae dysgu mynd yn ôl at gwaith chi wedi weithio yno fo. Golygu ac ail sgwennu yn sicr yn beth gwerth i wneud. A boesio dyfal barhau de. A nad ydy bob ddim bob amser yn dod yn rhywun. Ynde? Ia, a beth am sôn am beth da ni wedi sgwennu? Ella sa well di sôn rhyw chydig bach am beth da ni wedi sgwennu. Wedyn, nes di gychwyn fel bardd, a dwi'n cofio darllen lot o dy gerddi Saesneg di, pan ddech chi'r Aberystwyth a mwynhau nhw'n arw. Di hynna'n dal i fynd? Barddoni, ta llai? O, nes i wneud graf Saesneg ac ysgrifennu creadigol yn Aberystwyth, a ges i'n enni ar y pryd gan yr holl feirdd oedd yn yr adran Saesneg na. Oedd o just fatha cael eich dysgu gyn beirdd, oedd o'n anhygoel i rywun oedd yn gwirioni ar sgwennu a barddoniaeth. Tiffany Atkinson, Matthew Francis, Damien Wolford Davies. O'n i just yn mynd o un ddarlith i'r llall yn lle daddoli nhw i gyd. Ac ia, wedi wneud traethawd hir yn Saesneg, barddoniaeth Saesneg ac yn mwynhau. Ond wedyn, rwsyd, dwi'n meddwl os da chi yn y byd Cymraeg, mae'r byd hwnnw yn rhoi lot mwy o gyfleoedd yn un peth, dydy. Ond y ffordd ges i mewn ffordd yn rhaid dan bwr i ddechrau fwy, oedd Myrddin ap Dafydd o wasg Carreg Gwelch yn gofyn os oes ni'n licio addasu y nofel War Horse gan Michael Morpurgo i'r Gymraeg. Ac o'n i di symud i Gaerdydd a di cael swydd yn ddiweddar mewn swyddfa gyfieithu. Do'n i ddim yn cyfieithu. Fi oedd y person oedd yn atab y ffôn ac yn atab yr e-bost ac yn neud y te. Ond dwi'n meddwl bod Myrddin yn gwybod hynny pan ddaeth y cynnig yma. A nes i feddwl, wel, dwi'n mynd i ddeitha fo. Dwi'n mynd i wrthod cynnig mor dda hwn. A wedyn mi nes i addasu'r nofel yna a efo lot o gefnogaeth gan Myrddin. O'n i'n anfon o penodau, oedden nhw'n dod yn ôl, bo beiro goch dros nhw i gyd. Ond ges i gyfla yma. A wedyn mynd o hynny, a wedyn sgwennu wbath gwreiddiol, wedyn Sgrech y Môr, nofel gyntaf efo'r Lolfa, a wedyn chydig o gyfrol a barddoniaeth pan o'n i'n fardd plant, a wedyn Sŵsar a Mai a'r dilyniant wedyn sydd wedi plesio plant os Cymru, dwi'n meddwl. O, do, mae Sŵsar a Mai, do, wedi gwneud impact mewn lot o ysgolion yn un peth am bod y prif gymeriad yn hogan ddi. Ia, o'n i wrth y modd diwrnod y llyfr yn gweld lluniau o genod bach du di gwisgo fyny fel Sara Mai. Ac o rai fi gyfadda, be o'n i feddwl oedd, tasa Sara Mai ddim wedi cael ei sgwennu, fel pwy sa nhw wedi mynd ar ddiwrnod y llyfr, fel fysa nhw wedi gorau gwisgo fel rhywun sy'n gymeriad gwyn. Ac oedd hynny, dwi'n cofio pam o'n i'n far y plant mynd rownd yr holl ysgolion yma
Mae'n brofiad reit od, da. Da chi fatha rhyw chwrli gwgan am 2 flynedd yn trio ffendio ysgolion, wedyn yn landio, efo rhyw goffi, gorfod bod yn hollol egniol am 2 awr, a wedyn off â chi i ysgol arall. Ond un ysgol, be oedd yn haro fi oedd, mae'r holl blant mewn llenyddiaeth Cymraeg yn wyn. Y cymeriadau mae i gyd yn wyn. Ond dydy'r plant ymlaen i ddim yn wyn. O'na gap ac o'na le yna i roi cymeriadau i blant du i gael gweld eu hunan fel prif gymeriad mewn stori. So dwi'n meddwl, oedd yr angerdd yna tu ôl i'r stori yna hefyd. A hogan bach annwyl iawn, nes i gyfarfod mewn un ysgol, nath ysbrydoli Sara Mai. Oedd gen i hi sbectol fawr fel hyn, a gwallt cyrliog. A dim diddordeb mewn sgwennu cerdd, sef be o'n i'n trio gael ei wneud. Oedd hi jyst eisiau siarad am anifeiliaid, neu lluniau anifeiliaid. A nes i fel, dwi am, sa ti'n gymeriad da, na i ffeindio lle i chdi mewn llyfr. A dyna lle ddod, Sara Mai? A tybod ydy'r hogan bach yna'n gwybod bod ti'n meddwl na hi ydy Sara Mai o Bryn nesa. Bryn, ia. Ond sôn am hynna, dyma, am fatha profiadau go iawn yn dylanwadu ar beth ti wedi sgwennu. Ti eisiau sôn chydig bach am Capten, a fel oedd Jane yn sôn am y gyfnod i yn yr amgueddfa, ac lle ddoth y nofel yna? Mi ddoth y syniad o hanes teulu de, sef hanes y hen ain ni o Elin Jones a John Jones oedd yn hen daid. Ac o'n i wedi cael yr hanes gyn ymodryb Antinelli, ar Anwyl Antinelli, oedd wedi deud yr hanes a di'n rhwytho fi yn yr hanes. A wedi deud, Meinir, mae eisiau chdi sgwennu'r stori, ond do'n i'm yn gwybod hanes y cefndir, digon o hanes y môr, ac felly, pan ddoth na swydd fel swyddog datblygu'r amgueddfa yn Nefyn, o'n i wedi bod yn cyfieithu am 15 mlynedd, ac o'n i wedi blino cyfieithu, ac o'n i teimlo bod o chydig bach yn gaethiwys i rywun o natur greadigol, o'n i'n barod am newid, ac felly dyma fi'n neidio am y swydd rheolwr prosiect yr amgueddfa, gan feddwl byswn i gallu gwneud honno a sgwennu'r un pryd, ond sgwennu i'm gair mewn 8 mlynedd, oedd o'n ormod o waith, oedd o'n brosiect mawr, eitha cymleth, eisiau codi arian a wneud ehongliad, creu arddangosfa, wneud yr achredu i ni fel pasio'r thrediad, oedd yn lot o waith. Ond mi nes i ddysgu gymaint o sgiliau gwahanol yna, nath helpu fi wrth sgwennu pethau fel manylrwydd, dyfal barhad, datrys problema. Doedd y pethau o'n i wedi ddysgu yn yr amgueddfa mewn ffordd anuniongyrchol i ddew mewn mor handi fel oedd hi'n amser sgwennu. A hefyd, nes i ddysgu am gadeiniad, argos, llonga, darllen lot o am y cyfnod, darllen llyfrau, Robin Evans, Aled Eames, haneswyr morwrol de. Ac o'r diwedd ar ôl i mi adael yr amgueddfa, gadael y swydd, a cymryd cyfnod gyflog yn Wanwyn 2019, nes i sgwennu hi wedyn. O'n i wedi cyrraedd rhyw bwynt, oedd o fatha, swn i wedi bod yn adolygu at arholiad, ac o'n i'n meddwl, o sa dwi'n mynd i ddechrau sgwennu rwan, fydda i ddechrau anghofio bob dim dwi wedi ddysgu. O'n i wedi gwneud mewn llond pentyra o lyfrau, o nodiadau hanes a felly. Dwi'n cofio, llyfrau hanes morwrol dros rownd y tŷ i gyd. Ac o'n i'n diflasu chi, dwi'n siŵr, yn borio chi bob sgwrs ffôn. O'n i wrthi'n sôn am y llyfr yma, ac o bobl yn di feddwl, welwn ni o beth, tadio jyst yn ffantasi. Ond am yn glamp o lyfr, dydy? Un peth ydi sgwennu, dwi'n neud wbath byr i blant, mae beth ti di sgwennu'n Capten, mae'n cymryd dipyn o stamina i sgwennu rhywbeth seis yna, de. Fedri di ddeud chydig am fatha sut oedd y broses sgwennu yn digwydd mewn rhywbeth mor sylweddol? Wel, mae yna 4 rhan, ac wedyn o'n i'n sgwennu 1 rhan, ac wedyn o'n i'n gorfod cymryd dipyn o orffwys a sodd o reit ffrwynetig. Ymhatrwm mi oedd sgwennu yn y bora, mynd am dro yn y pnawn, cerdded, meddwl, neu weithiau beidio meddwl am be o'n i'n sgwennu. Dwi'n mynd yn ôl gyda'r nos i adolygu, greu nodiadau ar gyfer y bora, a trio cadw'r flow, mae'r Saeson yn sôn am the flow, dydyn. O'n i'n trio cadw'r llif yna, o'n i'n trio wneud hynna 5 neu 6 diwrnod yr wythnos.
Ond mi oedd isio dyfal barhad. Ar ôl mi orffan sgwennu'r rhan gynta, oedd o'n hirach na mae o rwan. Nes i ryw dwrs ar ôl Dolig 2020. Ac o'n i methu ail ddechrau, oedd ddim yn iawn rwsyd, oedd hi siap ddim yn iawn. O'n i'm yn hapus ac o'n i'n gwybod be o'n i'n neud. O'n i'n mynd i drio ail ddechrau, o'n i'n mynd i roi gorau iddi, o'n i'n mynd i ddyfal barhau efo be o gini, a nath hynna eisiau ryw dwll braidd. Ac Efa dy chwaer yn diwedd, sy'n byw yn Llundain, yn gweithio yn Llundain, gath fi allan o'r twll trwy ddeud, come on mam, dal ati, come on, ti ddim yn cael ei gorau iddi, ail ddechrau wan. Pan dwi'n ffonio tro nesaf, dwi'n gobeithio wedi sgwennu rhywbeth. Ac felly yn y diwedd, eisiau nôl at be o gini, a gwneud gymaint o waith golygu ac ail sgwennu nes bod fi wedi chael ei fel o'n isio. Da iawn, Efa. Ond mae hynna'n dangos, mae'n dangos hefyd ydy, y gwahaniaeth sy'n yna pan wyt ti'n sgwennu i gomisiwn, so sy'n wasg yn cysylltu a dweud, reit, sa'n ni wrth yn bodda'n cael nofel i bobl ifanc gynti, beth dwi di anfon draft cynta ni erbyn mis Mai, enghraifft. Mae'n hollol wahanol di, ffordd oedd ti'n sgwennu capten, ddim i gomisiwn penodol nag oedd, nag i gystadleuaeth penodol pan fydch chi'n sgwennu, sgwennu. Does na ddim yr un atebolrwydd allanol wedyn nag oes i gadw chdi fynd. O'n i sgwennu hi yn benna i mi fy hun. Ma nhw'n dweud, write the book you want to read, de. Oedd i mi fy hun, oedd i Antinelli wedyn, ac wedyn, o'n i teimlo bod ti fel rhodd i'r ardal oedd i rhoi gymaint i mi, bod ti fel rhodd. Dyn o'n i eisiau iddi fod yn rhywbeth sa pobl yn fwynhau, ac yn fwynhau i darllen. A do mi gymodd amser. Dwi'n gweld rhywun fatha chdi wedyn, de, ti'n sgwennu'n gyflym, a ti'n gallu mynd ar encil o bati a sgwennu trwy dydd. O, chydig bach mater o rai weithiau. Efo Sws ar y Mai, de, o'n i di sgwennu dwy benod a di anfon nhw at ololfa, ac oedden nhw wedi dweud, gret, ia plis, da ni licio chyhoeddi hi. Tyd a gweddill i ni erbyn mis Mai, mis Ebrill Mai, 2020. Iawn, edda fi. Ond ar y pryd, oedden ni wedi symud o Gaerdydd i fyny byw yn Tŷ Nain am gyfnod yn Pwllheli tra oedden ni'n adnewyddu tŷ yng Nghanarfon. O'n i'n gweithio, oedd Caio yn fach gyda ni, oedd Tom yn adnewyddu'r tŷ, o'n i'n disgwyl, babi, a wedyn ddoth y pandemig, a wedyn rhwng hynna i gyd, o'n i ddim di sgwennu'r llyfr. Na, flwyddyn cyn y pandemig oedd dwi wedi drysu. Ond ta waith, ddoth i, chwa fel maen nhw'n dweud, down to the wire, o gynnau tua mis, ella llai, nes o'n i fod i gyflwyno'r nofel, a do'n i'n di sgwennu hi. Ond oedd hi yn ymhen i radda, ond o'na ddim amser na llonydd yn y tŷ i sgwennu llyfr. Wedyn y diwedd nes i fynd i Tŷ Newydd a swn i'n argymell hyn i unrhyw un sy'n eisiau chydig bach o lonydd neu amser i sgwennu unrhyw beth neu jyst i gael llonydd. Mae yna fwthyn bach bendigedig yng Nghanolfan sgrifennu Tŷ Newydd o'r enw Nant. A nes i fynd i Nant am benwthnos a mynd â pentwr anfarth o lyfrau am anifeiliaid efo fi yn neud y gwaith ymchwil, achos o'n i ddim eisiau cysylltu i'r we. O'n i'n gwybod sy'n ei cysylltu'r we, sy'n mynd ar gyfeilion yn neud bob math o ymchwil a chwilio am eiriau. Lle eisiau i'r llyfrgell, pentwr efo fi, a nes i sgwennu hi mewn penwsos. A faint o eiriau wedyn oedd hi? Tua 25,000 dwi'n meddwl. Mae hynna i byd gweld. Os o'n i'n sgwennu 1,000 o eiriau mewn diwrnod, o'n i'n eitha hapus. 100, o'n i'n reit hapus. Ond o'n i'n meddwl, beth sy'n mynd i ddod gynta, y babi ta'r llyfr? O'n i'n meddwl, sa well ta'r llyfr yn dod gynta. Wedyn, dwi'n meddwl bod yna bob math o ffyrdd o sgwennu, de. A mae yna rhywbeth dwi'n teimlo, mae'n dibynnu ar personoliaeth, mae'n siŵr, ond mae yna rhywbeth i ddeud i fi dros cael yr deadline na, de. Dwi wedi rhoi yn hyn yn yr un cwch eto. Mae Sara Mai 3 fod yn barod mis Mehefin, dwi'n mynd i sgwennu gair. Sgyn i'n teitl. Ond dwi'n mynd i sgwennu hi mis Mai, dyna'r cynllun. Wedyn, ie. Dwi'n cofio fy ffrind, llawer ohonoch chi cofio amdani Gwen o Hywyn,
awdur plant, ynde. Fydda am byd gyn gweno sgwennu trwy nos. A fyddwn ni'n cyrraedd yno weithiau pan oedden ni'n cyd sgwennu. Nes i gyrraedd yno sawl gwaith ac oedd hi heb fod yn ei gwely. Oedd hi'n gallu gwneud hynna. Sa'n gallu gwneud hynna am 2 noson, os oedd hi eisiau gorffan rhywbeth. Ynde? Ac o'n i just i fi, na, dwi'n gallu gwneud hynna. Dwi'n gweithio well yn bora, dwi'n fwy ffres, ddim ar meddwl teddi grwydro. Mae gyda'r nos yn amser eitha da. A fyddai'n cofio hyd am yr awdures o Iddewes, o dim hagu yn Ne Cymru, Bernice Rubens, ac o hi'n dweud, os fedra i sgwennu 2 brawddeg mewn diwrnod, a heini'n reit da, dwi'n hapus. Ie, dyna be o hi ddweud. 2 brawddeg. Swn A i'n mi hapus nath i ennill gwobr y bwcer, dim yn siŵr bod nhw'n reit da. Ond mae'n siŵr, ti'n gwybod pan ti'n meddwl am rhywun sy'n neud rhywbeth yn broffesiynol, mae gen bobl wahanol arddull, gwahanol ffordd o neud pethau does. Dio ddim yn rhyw one size fits all na de. Na. Be sy'n rhaid ddifyr dwi'n meddwl hefyd ydy bod ddwy yn ni mewn swyddi sy'n ymwneud â geiriau de, 3 geiriau. Wyt ti'n meddwl, pan amlwg fys ti'n gyfieithydd am hir o ddim mor greadigol, ond ti'n meddwl sy'n ti wedi gallu, a fys ti'n yr amgueddfa o ddim yn ymwneud â sgwennu yn uniongyrchol nag oedd. Ond ti'n meddwl bod o'n anorfod bron bod chdi'n mynd i swydd, ti'n gweithio i wasg cyhoeddi wan. Hynna chydig bach yn anorfod, ti'n meddwl? Mae hwnna'n gwestiwn da. Wel, dwi'n ddim. Nes i ddechrau fy gyrfa, dda ti'n sôn bod chdi wedi lle cychwynnu sti yn efo cwmni cyfieithu de, ac wedyn ti wedi bod yn gweithio efo gwahanol gyrff trydydd sector. Nes i gychwyn yn y Cyngor Llyfran Aberystwyth, o na chi le gwych i ddechrau gweithio, ac nes i hyfforddiant mor dda, a hefyd cael y blas ar sgwennu fy hun a gwneud addasiadau, ynde. Ella chi sy'n ni'n gwneud rhywbeth fatha, ella ffarmio neu rhywbeth fel yna, neu rhywbeth ymarferol, sa hynna cyd-fynd yn reit da efo sgwennu. So fo roid amser yn eich pen i chi feddwl am y sgwennu fysa. Dwi'n meddwl sy'n ddim wedi swydd brysur fel athrawes er enghraifft. Dwi'n gweld pa mor galad mae athrawon yn gweithio. Dwi'n meddwl sy'n wedi sgwennu dim byd chi. Ti'n meddwl sa ti ddim yn athrawes? Wel, dwi'n yn gwybod, achos un o'r amseroedd dwi'n cael yn ysbrydoli fwyaf ydy pan dwi efo plant. Dwi'n meddwl dyna pam nes i sgwennu eitha lot ar ôl bod yn fer plant, achos oedd bod yn eu cwmni nhw yn rhoi syniadau i fi. Ti'n meddwl, o ia, dyna sy'n neud iddyn nhw chwerthin. O ia, dyna maen nhw'n ofyn pan maen nhw'n rhoi dyna, lle. Ond yn dysgu'n llawn amser, dwi'n yn gwybod. A dyna pryd nes di'r symud illa o fod yn barddoni i fod yn sgwennu ar gyfer y plant hefyd. So hynna wedi digwydd cyn bod gen ti blant dy hun? Oedd, a mae'n brofiad hollol wahanol wedyn. Mae'n gret, dweud y gwir, os ti'n awdur a mae gen ti blant sy'n yn yr oed, ti'n trio sgwennu iddyn nhw. Achos ti'n gweld, mae hynna di landio'n dda, mae hwnna chydig bach yn anodd i'r oed yna. Ond ia, dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth am sgwennu i blant sydd, mae o bron yn cael ei ddifrio chydig bach, dydy, dwi'n meddwl, yn y byd cyhoeddi. Ti'n mynd awdur iawn nes ti'n sgwennu o oedolion. Ond swn i'n dadlau i'r gwrthwyneb bod, dim i'r gwrthwyneb, ond bod sgwennu i blant, dyna sydd ti'n creu darllenwyr y dyfodol, de. Os dyn nhw'n mwynhau llyfr a mwynhau stori, yna maen nhw'n mynd i fod yn darllenwyr, dydyn. So ie, dwi'n mwynhau, mae Caio yn 6 ac yn dechrau darllen ar ben ei hun am y tro cyntaf. Mae hynna'n ddifyr i weld fo yn cael mwynhad o fedru gweld y gair a gallu ddarllen o, de. A mae'n ei fi feddwl eto wedyn am syniadau gwahanol. Wrth weld fo yn datblygu fel darllenydd bach hefyd. Ia, ond mae pawb, dwi wedi clywed sawl un yn deud efo sgwennu i blant, mwyn cyrraedd y plant yna, bod y llyfr bob amser yn pasio llawer o oedolion, de. Athrawon, rhieni, ynde? Golygyddion, llyfrgellwyr, ynde? Wedyn, oedolion sy'n hoffi stori i blant ydy hynna, ynde? Pan dwi'n sgwennu rhywbeth i blant, dwi'n meddwl bod o'n bwysig rhaid rhywbeth i'r oedolion yn y stori hefyd, i'r mama a'r tata sy'n gallu gorfod darllen y stori yna, ddega weithiau ella, ynde? Yr hiwmor, rhywbeth, trio roi hynna yn y stori, de. Bod yna rhywbeth
yn dod allan ar ôl y darlleniad cyntaf neu ar gyfer gwahanol bobl, ynde? A fel a weli di efo cyfresu teledu yn aml iawn hefyd, dwi'm yn gwybod os rai o'n chi yn cael eich gorfodi i wylio rhaglenni plant, de. Ond da ni'n ddiweddar di darganfod cyfres ar enw Bluey yn tu ni, cyfres o Australia, de. O, dwi'n mwynhau hi gymaint ar hogia, na i neud panad a ista lawr i sbio ar Bluey, achos mae'n apelio ar gymaint o lefelau, ac dwi'n mwynhau rhywbeth hollol wahanol i be mae'r plant yn fwynhau ni. Yndi. Yndi, mae o'n sgwennu ryw sgil gwahanol, dydy. Wedi, Be' beth yw'r sy'n- cynllunia wan, beth sgen ti ar y gweill? Sws ar y Mai 3. Dyma'r tro cyntaf i mi glwad wan heno am sws ar y Mai 3. Fi gadw lle i warchod y mis Mai. Ie, please. Gen i lot o bethau dwi'n cael eu cyhoeddi, digwydd bod. Mae'r gwaith sgwennu, y gwaith calad, di digwydd, a maen nhw bron a cael eu cyhoeddi. Wedyn na i roi plug bach rhag ofn bod na bobl eisiau prynu llyfrau i blant. Mae gennau lyfr bach newydd efo Sally Mali. Sally Mali byd o ddathlu. A mae'r lluniau mor hyfryd ar arlunydd Jacob Fell sydd wedi gwneud nhw. A mae Sally Mali a Jack a Joke yn dysgu am wahanol ddiwylliannau a dathliadau a traddodiadau o bob cwr o'r byd. So mae hwnna'n un bach neis, dod allan gybo hir. Prosiect arall diddorol dwi wedi gweithio yn fo'n ddiweddar, dwi erioed yn gwneud un byd tebyg, gweithio efo Cymdeithas Affrica Gogledd Cymru. Wedyn, o'n i'n mynd yno ar foriad y Sadwrn at teuluoedd sy'n byw o gyd o gwmpas ardal Bangor ac yn dod o bob math o wledydd yn Affrica, ond yn byw yma rwan. Ac o'na artist neu lenor gwahanol neu gerddor gwahanol yn dod atan ni bob wsos am gyfres o 6 wsos. Rhai yn Gymru a rhai yn Africanaidd. A wedyn ar y diwedd, oedd y teuluoedd efo help gen i yn sgwennu stori. So, wbeth sydd wedi cael ei ysbrydoli gen draddodiadau a chwedlau Cymreig a traddodiadau a chwedlau Africanaidd. Mae'r stori maen nhw wedi sgwennu de, mae wych, mae fatha chwedl newydd hen, y bysgodes ydi enw hi. Ac yn Saesneg, da ni wedi sgwennu hi efo nhw, os dyn nhw'n siarad Cymraeg, The Fish Princess. Wedyn fi hwnna'n dod allan gen y lolfa yn Gymraeg ac yn Saesneg. Dwi wir yn gyffroes i weld sut wneith hwnna landio. Gobeithio fydd pobl yn licio hi. A un peth arall fydd allan cyn diwedd y mis, dwi'n meddwl, ydy nofel i oedolion ifanc dwi wedi sgwennu, o'r enw Ser yn Os yn Gwenu. Chydig bach yn nerfus am hwnnw. Mae yna dipyn o ryw sex, drugs and rock and roll yn ni. So, bach yn nerfus, achos, dwi'n gobeithio wneud pobl ddim o, llyfr bach i blant. Di hwnna ddim ar gyfer neb o dan 40. Ond, yn sôn am gymdeithas mae o, hanes merch sy'n gorfod gwneud gwasanaeth cymdeithasol ar ôl gwneud rhywbeth drwg. A hanes sut mae hi'n ffeindio ei thraed o fewn y gymdeithas yna ac yn cael ail gyfle mewn ffordd. So, heina ar y ffordd ag angen sgwennu Sara Mai, rhif 3. Be amdano chdi, fam? Wyt ti'n gweithio rhywbeth ar hyn o bryd? Dyn ni'n ti cael amser i wneud y pethau yna i gyd. Mae dda bo chdi'n gweithio'n gyflym. Mae hynna'n lot o... Mae'n teimlo i fi... Dwi ryw bryd mil dwi'n gwneud un peth, dwi'n cymryd yn amser, dwi'n gwneud o'n so, dwi'n symud ymlaen y ta nesaf. Ond beth dwi'n gwneud o... Dwi wrthi efo fy mab yng nghyfraith Tom yn gwneud map capten a fydd o allan cyn bo hir. Da ni'n gwneud map ac mae gen i ddarlith ar iaith capten ar gyfer y Steddfod i Gymdeithas Cyfieithwyr, rhyw bethau felly. Ond dydw i ddim wedi mynd ati i sgwennu nofel arall. Mae gen i syniad am nofel gyfoes, ond rhyw hel, chydig o stwff at ei gilydd, ond dwi'n wedi cael y nerf eto i sgwennu. Ond mae'n siŵr dwi'n gobeithio ddaw o de. Ia. Maen nhw ddeud resting. Maen nhw ddeud, am actorion, resting, ia. Mae wastad yn dod ydy. Ti'n meddwl, sgyn yn byd i sgwennu eto, ond mae yna rhywbeth wastad yn dod, does? A nath o'n haro fi ddiweddar, chi fel maen nhw'n sôn am lenorion, de, efo corff o waith, de.
o fi gyn i byth gorff o waith. Dwi wedi hen, neu dwi wedi cynhyrchu digon, fel by gyn i gorff o waith. Ond dwi'n gobeithio bod byddai gallu sgwennu un nofel neu ddwy eto, un gyfoes ac illa nofel hanes wedyn ar ei hôl i. Ond efo nofel hanes, mae'r ymchwil yn cymryd gymaint o amser, ynde? Dyna di'r peth cyn bod chi'n cyrraedd y sgwennu. Beth fysa na rhywun yn y gynulleidfa licio, dwi'n siŵr bod chi wedi blino clywed ni yn siarad, beth fysa rhywun sa licio gofyn cwestiwn i ni? Dwi'n gweld bod ti'n 5 munud i 8. Dwi'n yn siŵr faint o gloch wnaethon ni ddechrau siarad. Dweud y gwir. Mae pawb wedi ymlacio, dwi'n credu. Os rhywun ar ryw bwt neu rhywbeth, neu ryw gwestiwn, ie? Rachyd? Os rhywun yna... Na i ddechrau, na i ofyn pwy yw'r person neu'r personau sydd wedi ysbrydoli chi'ch dwy fwyaf? Wel, dwi'n un o blant, fel o'n i'n mwynhau nofela Elizabeth Watkin Jones, fel nofela hanes cyffroes byr nes i mwynhau i hynny. A dwi wedi darllen, fel oedolyn dwi'n mwynhau nofela hanes, lot o len, gyfoes gyn Americanwyr. Dwi'n darllen yn waith, dwi'n dod adra, dwi'n bita'n swpar a dwi'n dechrau darllen mwyn pleser. Bob math o stwff, dweud y gwir. Be amdana ti? Lot o feir, swn i'n dweud, sy'n tanio'r ysfanna yn y fi sgwennu. Yn hoff farddi, dwi'n meddwl, di Tiffany Atkinson, a dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn fyfyrwraig efo hyn Aberystwyth. Dwi'n edmygu gwaith hi'n fawr iawn iawn. Michael Rosen, dwi'n fan mawr iawn o'i waith o. A Tom ma'n o awduron Cymraeg, Carol Lewis, ma'n o Steffan Ross, merched i gyd de. Ie, lot. Dwi'n darllen gymaint am mam, swn i'n dweud. Dwi'n yn gwybod os diolch os bod gennau blant bach, ond dwi'n darllen ta 3 tudalen o wedyn gysgu. Ie, allai ddeall, a mae gen i gymaint i sgrifennu hefyd. Dwi'n credu bod na hwnna'n flynod. Bod Meinir yn gweud bod i ddim yn brysur, dwi'n gwybod bod i wedi bod yn brysur. Mae yna sgript ar gyfer Glwyniad Mercher Wawr wedi cael ei wneud yn barod, a mae hi'n doreithog iawn ac yn brysur iawn yn trefnu digwyddiadau ar gyfer Steddfod Llineg y Meirionnydd, yn dwyt ti Meinir. So, ti'n modd, mae eisiau bach o hwyr bod hynna hyn yn dos. Ymateb o'r rhywun arall. Diolch Tegwen. A gallai eilio, dwi newydd orffen darllen y sgript ar gyfer y Steddfod a dwi wedi cael ymhlesio'n enfawr. Mae'n sgript ddifyr iawn iawn a dwi'n credu bydd hi'n portreadu'r ardal trwy lyged newydd, felly diolch o galon i'r dair sydd wedi gweithio ar y sgript. O, da ni wedi cael hwyl yn sgwennu hyn, eithon ni mwynhau. O, Meinir, ti wedi mynd yn rhywbeth? O, ti'n mynd yn ôl ato ni. O'n i'n meddwl bod ti ar y Walsers neu rhywbeth. O'n i ys ti bach. Beth nes ti weid y brawddeg ola yna? Eithon ni mwynhau sgwennu'r sgript. Do. Wel, dwi'n credu, os rwy'n arall eisiau gweud gair bach. Na, neu tegi. Ond, wel, diolch yn fawr i chi. Byddai'n paso nawr i Gaenor, ond mae sgwennu 5,000 ar 20 o eiriau ar penwythnos yn anhygoel. A dwi yn mynd i chwilio am Sara Mai. A llongyfarchiadau, mae hwnna'n glod mawr rwy'n credu. I bod y fath beth wedi digwydd ar llyfr, diwrnod llyfr, bod merch ddi yn gallu portreadu yn dweud. Dwi'n credu mae hwnna'n wych. A Meinir, nes i ddarllen Capten, a ti nath ddarllen yn ynglystu. Draw i Gaenor. Wel, dwi'n gwybod be i ddeud na lle i gychwyn a dweud y gwir, ond ydych chi'n sôn am Sara Mai. Gai jyst dweud stori fach bersonol, diwrnod y llyfr, oedd yr wyr sydd yn byw drws nesaf yma, mae o newydd gael ei 11 ac o gen amser, mae o'n darllen, mae'n byw mewn llyfrau. Ac oedd o ddim yn siŵr pwy ddewis i'w gynrychioli wisgo fyny fel person allan o lyfr i fynd i'r ysgol y diwrnod hwnnw. Ac chi, gyda'ch gwyn ydy gethu pris, ond oedd o'n mynd fel Marcus Rashford. Ond chi, o'n i ddim trafod, fel ni ddim byd na, oedd o'n mynd fel Marcus Rashford, a dyna fo, doedd mater o liw croen yn ddim byd iddo fo, ac o'n i mor falch o hynny. Ond dyna fo, beth bynnag, stori arall ydy honno. Dwi'n teimlo fel tas o'n i wedi bod yn eistedd rownd y bwrdd yn cael paned o goffi ac yn sgwrsio'n braf efo chi'ch dwy. Brensiach, mae wedi bod yn ddiddorol gwrando arna chi'n
Ydych chi wedi cael sgwrs fel hyn o'r blaen? Na. Dyna beth ar y meddwl, de, na fysa rhywun, beth sy'n gwneud i ti sgwennu, neu beth sy'n gwneud ti sgwennu. Wel, mae wedi bod yn ofnadwy o ddiddorol cael dod mewn i'ch byd chi'ch dwy a gweld y tebygrwydd a gweld y gwahaniaeth hefyd yn de. O, mae wedi bod yn ddiddorol iawn iawn, mae'r sgwrs wedi llifo'n braf. Diolch yn fawr iawn iawn i chi. Diolch. Ti di mynd o, Jen? A nos da wrth wrthon ni. Ond dwi wir wedi mwynhau, a ges i ddim ond siomi ar ôl gweld yn steddfod, o'n i'n meddwl, noson dda o'n i'n meddwl, Casia a Meinir. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i bawb. Diolch yn fawr iawn. Newn ni gadw'r sgwrs yn agored nawr. Os oes rhywun yn moyn aros i gael sgwrs, mae croeso cynnes i chi wneud.